Maaih ninh zueiz naaiv nziaauc nor hoc. Yie gorngv yienc siqv zienh, yienc hnyangx wuov zanc maaiz. Ziepc ndorn liuz mbuo yiem duqv yaac, mbuo haaix hnoi daaih yaac duqv. Ziqv orv kuv gorngv saeng mbungv nor, nor junc duqv nor norm dungz, camv camv camv. Mangc gaax mv bung wuov, ziqv nyungc mv bung. You got some tri-tip in there? Okay. No, if you guys like it rare, get one that's not. Mangc gaax orv zuoqc zuoqc. Ziux liuz hnyouv sie gaengh zuoqc nyei waac. Mangc gaax nor hoc wuov maaih deix taux daaih mienh gauh maaih deix taux gaengh nzoih. Y'all go swim? Go to the island and swim. Go, go. Jienv ndiev cui ga'naaiv mbong, ndiev nzaaux, nzaaux sin. Not time, almost. I'm ready for it. Kuv haic, la'saeng mbungv. Maaiz duqv daaih fai gorngv maaiz duqv nor, ninh mbuo daaih mingh nyei, ndorm mingh aqv. Gorngv meih